Уггар хьалха указ даьккхина, цо хӀун элира? Хьалха шен девешин кӀант волчу хенахь гӀоьнчий лаьттина болу министраш берриг дӀабехира цо боху. Шу вон нах ду аьлла. Шарик бохуш хилла цхьаъ, цо элира: «Гена валалахь суна. Хьо зулам да а ву, нах малхехь батта а боцуш къиза хьийзош, сан девешин кӀантана, сан деваша паччахь волчу хенахь хеставала, хьайна тӀехь долу жоьпалла гена доккхуш, ахь нах хьийзош, малхе а бехаш, шед етташ гина ву со. Миска нах дукха хьийзийна ахь, юкъавала дан хӀума а доцуш сан, со кхечухьа губернатор бен вацара. Мацалла и нах хьийзийра ахь, хьо и четар чохь дареш тӀехь хиъна Ӏаш, шийла маларш муьйлуш. Хьан воьлла хьо министр, дӀавала суна генара, бусалба нахана тӀехӀуттург вац хьо. Суна дайна, ахь отчеташ ялархьама бусалба нехан цӀий Ӏенош, бехк боцу нах байира ахь. Айхьа лаха безаш берш лаха а ца лохуш, айхьа зуламхой Ӏадда а битина, хьайн кара веа веанарг хӀара ву бохуш, айхьа преступленеш дӀайохуш ю, айхьа болх беш бу бохуш, бен бехк боцу нехан цӀий Ӏенош гина суна ахь, и талла а теллина, цу тӀехь болх ца бан. Сан девешин кӀант Ӏехош. Хьо гена валалахь, дийна витарна а хастам беш. Ӏелим стаг воцург суна уллехь тахана стаг хир вац шуна, амма бакъду, аша суна хьехамаш бийр бу. Долуш долу хӀума цхьаъ ма дитталаш суна ца олуш. Цара хаза нехан санна грубо весет деш хилла, цо и къобалдора. Цундела цо шен юххе баьхнарш муьлхаш хилла. Кхоъ нах хьа а балийна, цо элира боху, кхо хӀума ду шуна аьлла. Суна уллехь шу мел ду, цхьанна бусалба стагана аша гӀийбат деш хазахь, цӀахь Ӏийр ву шух хӀора а. Цхьаъ и ду шуна. ШолгӀа, гӀийла бусалба нахана мотт бетташ, аьрзнаш тӀекхуьур ду шуна, бен бехк боцуш. И аьрзнаш тӀе а кхуьйхьуш, нехан сакхташ, нехан бехкаш а лехьош, бен бехк боцуш болу нах хьийзо аша суна отчеташлахь, цхьа да ас сайна улле вуьтур вац шуна. Суна оьшуш яц шуна гӀийла нехан отчеташ. Ма хьийзабелаш и нах. КхоалгӀа, сан мажлисехь, аша забаршехь бегаш бахь, цхьа да суна уллехь хир вац шуна, дакъа ламазера гӀовтташ санна, Делах кхоьруш гӀовттур ду шу мажлисел хьала. ГӀовтта а ма гӀовттара шаьш. Докъа тӀера гӀовтташ санна, докъа ламаз дина хьала гӀовтташ санна, каш тӀера гӀовтташ санна, иштта тахана санна ца хилла, вай-м тезета гӀар, гӀар, гӀар. И до, ша тойнехь санна къамелаш до, юха стаг дӀавуллучу хенахь эцчу воьллинарг мила ву ца хаьа, и эцчу дӀахӀуттуш волу кхо-виъ воцург биснарш цхьаъ юьстахволу, важа юьстахволу, иштта ца хилла нах. ОлгӀазур коьрта тӀера. Хаьа вай мел меттахь до дур дара. Моьттар дара хьуна церан оццул тийна болуш, меттахьовш боцуш церан коьрта тӀехь олгӀазурш охьахевшина Ӏаш ду, оццул тийна ма хилара уьш боху. Оцу кепара хилла уьш Делах кхоьруш, тезетахь а хилла, кешнашкахь а хилла. Вай санна ца хилла. Цундела хилла уьш. Вайн докъа ламаз дина хьалагӀоттуш аьлча, вай докъа ламаз дина, ва-хьа-хьа-хьа, кога мачаш йолчун дийла а доьлуш, хьайнаш хӀорш ю, хӀорш сайнаш ю, хьо муха вай, со муха вай бохуша. Докъа ламаз дина хьалагӀоттучу хенахь цхьаьна де бӀаьргах долуш хий доцуша, эс тешалла до бохуш, и хабар дийцийта Ӏам доьлху вай. Уьш иштта ца хилла. Цундела докъа тӀера гӀовттуш санна хиллера боху шаьш. ТӀаккха цо хӀун дира шолгӀа? Хьан воьлла музахьим. Коьртах ас аьллачун сан вара да велахь, тур тоьхна, и корта кхоьссина дӀабохуьйтур бу ас приказ деллачул тӀаьхьа. Харцо айина лелаш волу стаг мила велахь, аьлла, хьо Къуръан дезаш стаг ву, хьо суна уллехь хир ву аьлла. Юха цул тӀаьхьа указаш хьадеара цо боху. Акташ, документаш. Мадинат шахьара латта хьуна мичара даьлла, элира цо шен девешин кӀанте. Хьо хьайн да паччахь волчу хенахь ваха а вахана, цхьа зулам дина, цхьа нах белха а беш хьадаьккхина, хьуна мичара даьлла хӀокхул латта, хьан хӀун бакъо ю? Хьаьнгара ирс эцна ахь? Цхьа Мадинат, цхьа шахьар йилла латта хьуна мичара даьлла? Аьлла, тукарций гӀарт, гӀарт, гӀарт аьлла, диъ декъе. И декъа а декъа диснарг этӀа а дина, мохе дӀакхоьссира боху цо. ТӀаккха элира боху цуьнан девешин кӀант оьгӀазвахана: «Хоуьйтур ду хьуна ша, цхьа де догӀур ду ша, вуьйр ву хьо бохург санна кхерош», аьлча, «Валлахь, ахь кхин хӀокху нахана хьалха кхин дуьхьало йина цхьа дош алахь, аса и корта тоьссина хьабахар ма бу хьо», аьлла, шен девешин кӀанте и элира цо. Цул тӀаьхьа шен фамилех мел волчу нехан латтанаш, нах белха а беш, нахера хьадаьхна цхьа латта-м дуьтур дацара ша шуна бохуш, оцу минбар дӀа а хӀоьттина, иза Дамаскехь тукар туьйсуш, иштта дерг этӀийна цо. Цундела нахана дукха везаш хилла, цундела Ӏелам наха хӀун боху аьлча, цо закат декъа Африке вахийтина стаг, Африке дӀакхаччалц, хӀара закат дӀалур дахьа меттиг яц, ши шо бен ца даьккхина. 50 шарахь паччахь лаьттина стаг ву, Делан неӀалт хилийла цунна бен аьлла цӀе ца йоккхуш, вайна бевзаш. 40 шарахь лаьттинарш бу, Дала хӀаллаквойла, воккха тиран хиллера, цкъа Дала гечдойла ца олуш лаьтта. Бусалба нахана иштта лаьттина. Амма шина шарахь бен лаьттина волчу хӀара дуьне нийсонах дуьзна. Цундела хан яц, ши шо, ши бутт, 20 шо, 40 шо разница яц, ечо нийсо шена тӀера дӀайолийна. Оццул чӀогӀа хилла бусалба нах. ХӀара бусалба дин цӀена дин ду хӀара. Цундела Дамаскера Палестине волу, Египте волу, Судане волу охьа дӀавахча, оцу некъахь цхьаъ зуда йоцуш жима стаг берхӀиттара ваьлла. Закат эца цхьа да, ур-атталла байш кхобуш волу, йисина Ӏаш йолу зуда. Закат дала меттахъ цӀа веана иза. Шен бан бац цара дӀадала, цхьа а миска стаг бан вац, я къийниг вац. Дала ма ца хилла, хьуьжаршна, маьждигашна границашна дӀахьовсийна, оцу пачхьалкхана чу ван ваьхьар волуш стаг ца хилла, оцу дозанехьа сатийса ваьхьаш цхьа а керста стаг ца хилла, хӀунда аьлча цӀена долу дела массо а хӀума. Экономика тоелла. ДӀа меттиг ца хилла, хӀунда аьлча шена тӀера жоьпалла хаа делла дӀаволавелла дела. Цундела бусалба нахана доккха масал ду и, цунах лаьцна дийцича шортта хӀумаш ду оцу Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазизах.